Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army aziya 24 tarík, 9 mac, 2025. Alhamdulillah, Arakan zobinor bútore Mog bagi loiyóre aijja 127 din foijjonto larái goríyore Rohingyar koumor azadi hásil goríballa buliyóre Mog bagi terrorist group ókkolor zein gáñti ókkol asé, inore mariyóre, kobza goríyore fura duniyare deháiye, alhamdulillah. Mor Rohingya koum ókkol yián buzí loiyó onora, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi, añára azadi hásil goríballa buliyóre, añára Arakan zobinor moijjé zaga bo zaga larái gorídde, añáratte ar honó moksud nái, Abu Ammarotte ar honó moksud nái. Sirif Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyóre, yián fura duniyai, duniyare zanai didde. Toi ótolla añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír, alhamdulillah, añára Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire dilor sáte muhábbot goródde yián, aijjó dilor moijjé asé muhábbot asé de yián, onora zahér goródde yián, onora dilottú zahér goródde yiánor añí fura Rohingya koumor cúkuriya adai gorír. Añí acá gorír de, añárar fura Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununire hámic kom, hámica Allah taala ede asé dilor moijjé muhábbot, ar dilor sáte dua goríballa toufik douk. Yar bade añí fura Rohingya koumore yián zanai dir, añárar amir Abu Ammar Jununiye añárar Arakanor zobinor bútore ze nezam, ze tortib, ze toksim niki raikké, alhamdulillah, Allah taala toufik loiyóre añárar nezam hámic kom Allah taala ede asé añárare kaim rakíbo, ar kaim rakím incállah. Yar bade añí Mog bagi e terrorist ókkolore zanai dir. Mog bagi e terrorist group ókkol onora zani loiyó. 16 taríkottú loti larái cúru óiyore aijja 24 tarík foijjonto. Alhamdulillah, onorar ede asé zaga tuwai no for, onorar lac ókkol ede asé tuwai no for. Añí onorare zanai dir, sinai dir, onora zaiyóre onorar foñsa lac ókkol zaiyóre feñçai liyano goi. Dongyo, Cóulong, Ngatte, Piyaye, Wailesong, zaga inor moijjé alhamdulillah larái jari accíl, onorar foñsa lac ókkol onora ede asé ére aij foijjonto asé. Onora zaiyóre onorar lac ókkol tuliyóre liyano goi. Onorare zanai dir, buzai dir. Yar bade zin onorar Mog bagi ókkol zaga bor zagattú onora aiyó, alhamdulillah, beci kúci hotá. Añára beci kúci óiyi, onora aá moijjé, añárar loi larái goríballa buliyóre. Te ótolla onorare zanai didde ki, onora aiyó, añára aiyó. Incállah, añára Arakan zobinor bútottún Bangladecor cíyolo gíra oddot asé, añára no faraiyum, cáhadot loiyum, incállah. Arakanor azadilla cáhadot loiyum. Añára honó hálotor moijjé tuáñrar ede asé ei Arakan zobin iri diyóre añára Arakanor zobinottú no niliyum incállah. Yián onora buzí loiyó. Lekin onora zedún niki larái goittó aibá, incállah onora dilor moijjé, niyotor moijjé yián loiyóre aibá de, onora wafes no zaiba. Zeén niki zaga zaga lac ókkol foijjé, aijja yó asé ze zaga moijjé asé lac ókkol foijjé, moijjé, onora inde asé, endilla onorar hálot endilla óibo de incállah. Onorare zeta Arakanor zobinottún zaito no diyum, yián onora buzí loiyó. Bangladecor moijjé yó beca beci dai, dai óre asé Banglar BDR átor moijjé dóra háiye. Alhamdulillah, añára no loriyum. Añárar zedún niki zulum goijjó, maa boin ókkolor kobostán Arakan zobinot asé de, ére. Añárar mout ére óibo de. Añára Arakan sáriyoré honó hálotor moijjé no loriyum, no zaiyum. Yián onora buzí loiyó. Añí onorare yián zanai dir. Onora zin niki Rohingyar koumor bútottú duwá tinnúa guruf miliyóre de asé maijjé yián gor. Na, na, na. Duwá tinnúa zorurot no. ARSA jomat eggúa kafi. Abu Ammar Jununi jomat eggúa kafi. Onorare hótom goríballa, Rohingyar koumor azadi loiballa. Incállah, onora yián fúni loiyó. Onorare wafes zaito no diyum. Ze zagat tákiba, zagat zai zaiyóre mariyum incállah. Yián onora buzí loiyó. Onorar gáñti lac foijja asé, feñça goi. Añára zoruri no añárar gáñti rakón. Lekin onora ze honó zagat tákiba, añára azadi fai foijjonto añára hár hálotor moijjé onorar asé fúrai felaiyum incállah. Yián onora buzí loiyó. Ar fúañre ze Rohingyar Mog ókkol asó, larái goittó aiyór, onoráre húciyari dir, akéri. Yar age yó beca beci hoó giyé, añárar Amir Abu Ammar Jununiye hoiyé, onora e Mog bagi terroristore sán no diyó. En hoiyóre, onora lac ókkol fa giyé, onora húciyar ói zogói, onorar mout óile onorar thíkana hor óibo de yián onora musolman óite gele onorattú zana asé, jahannam de yián. E bagi ókkol, tarár lac ódde foñte foñte foñsar bacolla tái no farir. Onora Rohingyar Mog ókkol din niki tarár fuáñre miliyóre añárar loi lorai goittó aiba, onorar hálot endilla óibo. Ótolla onorare húciyar. Arkan zobinor bútottú.